Bersati, y Llyw, a Rybiau a Ben San, Bae Colwy, Cyffwrd Llandino, Cynwy, Enmau Mawr, Llanfair Fechad, Bangor a Chaergybi. Platform 2 am y gwasanaeth 2020 wedi pump o'r blwch trenau yr Unol Cymru i Gaergybi. Pan yn ymwneud â'r trin, byddwch yn y fawr sy'n gadw y trin a chymryd o'r platform sgolwch yn dda. Mae Cynwy, Enmau Mawr a Llanfair Fechad yn orsafod ar ysorgas. A dylai teithwyr drosodd o'r hyn o fynd i'r tŵr ar y trin yn cael ei drosodd i aros i gallu o'r hyn o'r hyn ar y trin. The next train to arrive at platform 2 will be 17:02 of its service to Holyhead via Chester, Shotton, Flint, Preston, because I think railway signalling works on a section.